Therepo niphai 30 Theman arni Indore arongsopi along Ram Navami arong aje ahut Arnam Kardom ahem arlo feet 40 mate 40 feet sose karnuk alangtuk ban kedo ka-ojok Arnam Kardom ahem alongli runvang. Lasonsi Arnam kardom ponbom apor ahut menmen longle kirun ponvang ajok bang 25 sose bangphu bangphi atum aber klodunlo. Labangso apor ahut tongsekot pen kerap kepaledun thekthedet ajok bang 12 ke apran damnanglo. Lapen bang 90 sose abangphu atum aphan pajokdun longlo. Labangso atomon langno kejaponvek adim lake Indore arongsopi along kedo Beleswar Mahadev Jhulelal Arnam Kardom ahem along pusi raikom saikhi atum pen pachinipon. Lapuson menmen kepholok ajok rat lapen adung arai kedo raikom saikhi atum chelangpet pensi langtuk ban along keklodun abangphu bangphi atum aphan tongsekot pen kepajokdunji aphan kabor-ipon padolo. Arideng thangta kavedet ajok phamri pensi bor-iponlo. Juni police atum kepachinipon atengke lapuson ajai me kachetongpon lake Havan pu Arnam Kardom kepamanponbom apor ahut bang 25 sose atum kangnipon ajoklo. Langtuk ban asarnung mate Arnam Kardom ahem alongli karchakdun un-edet ajok longle abang runvanglo pusi than pachinipon. Madhya Pradesh Chief Minister Shivraj Singh Chauhan ahin pen setame labangso along kiri kakhuruk lapen kephudunvek abangphu atum aphan kepajokdunji asai un-an pen kepaprapji aphansi pinkhatponlo. National Desk Report, Karbi Anglong Live.